6 umferðir eru eftir. En við förum til Grindavíkur og fylgjumst með Þrastartorfarinn sem framfór á laugardaginn í mjög lausum jarðvegi og fjöldi áhorfenda var á staðnum. Er það gott fyrir þig? Ég hef nú alltaf til að festa mig í svona lausu. Ég stóð nú bara ekki að segja til hann hvort það verði gott eða áhverð. Og þetta var Haraldur Pétursson, hann festi sig í þessu lausa strax í fyrstu umferð og fékk aðeins 130 stig. Var ekki einu svona hálnaðar með brautina. Og þá var það Jón Ásti Ásælsson á Turtles sem þessi bíl kallaður, en ég vil nú nefna hann bara Litla Gísla því að það er Gísli G. Jónsson sem hefur smíðað þennan bíl og á hann. Þetta er fyrirverandi aðstofamaður hans. Og það var geysilega gaman að fylgjast með honum. 180 stig í fyrstu þraut. Helgi Sjött á Frissa Fríska er kominn hér. Hörður Sigursson á Kjúklingnum fékk 180 stig og hér gerir svolítið merkilegt. Helgi fer út fyrir hliðið en fær 220 stig. Þetta var svolítið hástigagjöf. Það sem að aðrir keppendur sem fóru í gegnum þetta hlið voru að fá færri stig. Hér er það Benedikt Eriksson á kaffivagninum Gevalia bílnum. Hann fær 210 stig. Vantaði Heslumunn að komast alla leið og þá er það Sigurður Axelsson og honum gengur vel í einni keppni á hverju ári. Gekk mjög vel á Akranesi í fyrra og hann stóð sig eins og hetja hér. Þó hann fari hér út fyrir hliðið þá tekur hann niður dekki þannig að þar fjúka 100 stig. Nú þarf hann bara að komast alla leið og þá helmingast sú refsing, en hann gerir hann ekki og fær 180 stig. Þá er það Gísli G. Jónsson. Sigraði í fyrstu umferðinni er með 20 stig. Stigagjöfinni þannig að fyrsti maður fær 20 stig, annar fær 15 og þriðji 12. Og hvað fær Gísli mörg stig hér? Hann fær 190 stig. Eða jafn mörg nánast, aðeins örlítið meira heldur en Sigurður Axelsson. Og þá er það Gunnar Svali Egilsson. Fellir hér dekk í fyrsta hliði. Fer listavel í gegnum hlið nr. 2 og fær 220 stig. Og þá er það Pétur Sigurbjörnsson á Flugunni. Hefur verið í vandræði með Fluguna, hún hefur ekki viljað ganga sem skildi í sumar. Mjög léttur bíl og Pétur er elstur keppenda. Fær hér 290 stig og gott klapp frá fjölmörgum áhorfendum. Og þá er það Íslandsmeistarinn frá í fyrra, Einar Gunnlaugsson. Hann lenti í 3. sæti á Egilsstöðum. Helgi Sjött lenti í 2. sæti. Gott hjá Einari, hann fóru 20 stig. Og í gegnum endamarki tekur þó dekkið í endamarkinu. Fær 280 stig. Kannski ívið og mikið, 270 hefði verið sanngjarnt. Og hér er Djamil Alansson á Báru. Hóf keppni í vor og hafði aldrei keyrt torfærubíl, en er að verða mjög góður. 280 stig og myndatökumaðurinn forðar sér. Það voru þraut nr. 2 og horfiði nú á framhjóli hjá Helga. Puff, þarna yfirgefa læsingarnar fyrir hjólið. Bifreiðina og hann fær aðeins 60 stig. Hann fann þar þó og kom þeim í aftur. Hér er Sigurður Axelsson í annarri þraut. Ekur Fríðu Greis. Vantaði hraða hér. Fær ekki nema 30 stig, komið 210 alls og þá er Gísli G. Jónsson. Þetta er aðeins upphafið á þrautinni hérna. Og Gísli fer hér upp á. Gott hjá honum, en hún er aðeins hálfnuð þrautin. En hann missir bílinn hér svo lítið út á hlið og fær ekki nema 120 stig og komið 310 alls. Þá er að sjá hvað Einar Gunnlaugsson gerir á öflugum Nordic-drekanum. Mjög öflug dekk. Hann fer þessa sömulegu Gísli og það meiri sé að refsi laust. Og upp á brúnina, gott hjá Einari. Glæsilega gert hjá honum, enda fær hann 270 stig. 550 alls og tekur þar með forystuna. Og þá er það Ásgeir Djamil Alansson. Nei, það vantar hraða hérna hjá þér, Ásgeir. Þetta er svo laust að það þarf að halda hraðanum. 60 stig og hér er staðan eftir 2 þrautir. Einar Gunnlaugsson kom með örugga forystu. Ásgeir Djamil Alansson í 2. sæti. Gísli G. Jónsson í 3. Pétur Sigurbjörnsson í 4. sæti þó hann mætti ekki í þraut nr. 2 og Helgi Sjött í 5. sæti. Gísli G. Jónsson þarf 3. sætið ef að Einar sigrar. Og þá er það þraut nr. 3, Sigurður Axelsson, 200 stig og Gísli G. Jónsson. Hér þarf hraða í þetta barð.
en Gísli hættir við. Það aðeins 200 stig, hann hefði þurft að fara hér upp. Hann þarf mörg stig ef hann ætlar að vinna Einar Gunnlaugsson. Einar búinn að sjá það að Gísli fer ekki upp og þar með þarf Einar ekkert að vera að rembast neitt. En það það Ásgeir. Jamil Allansson og hann vantaði örlítið meiri hraða en 210 stig gott í honum. Og þá að sjá hvort að Haraldur Pétursson fer eitthvað lengra á kjörvísbílnum. Nei, og öfugarleið niður, 230 stig fær hann þó, það mestu stigafjöldi sem við séð í þessari þraut. Hann hefði þurft að vera á gjöf hérna þegar hann lenti, þá hefði hann kannski klórað sig alla leið. Þeir Gísli G. Jónsson og Haraldur Pétursson berjast Íslandsmeistaratitilinn eftir hálfan mánuð, víkjum nánar að því hér síðar í þættinum og þá það Hörður Sigurðsson ætlaði ég að segja, á kjúklingnum og hann hefur enga vengi, þannig að hann fer bara hér aftur fyrir sig. En staðan eftir 3 þrautir þannig að Einar Gunnlaugsson með 740 stig, Ásgeir Jamil Allansson með 550, Gísli G. Jónsson enn í 3. sæti með 510, Gunnar Egilsson kominn upp í 4. og Helgi Sjött enn í 5. Og Ragnar Skúlason, Íslandsmeistari í gautubílaflokki, kemur hér á Þór í 4. þraut. Honum hefur ekki gengið eins vel eins og honum gekk í fyrra og heldur ekki bifreiðina sem hann ók á í fyrra. Og hér hann kominn út fyrir braut, fær aðeins 180 stig þessari þraut og þá það Sigurður Axelsson. Þá hann kominn upp fyrsta hjallinn, þarna stoppuðum ansi margir. Og hér stoppaði Sigurður Axelsson. Eins og þið sjáið, hann fær þó 200 stig og komið 610 alls. Og þá sjá hvað Gísli gerir. Já, skríður hér upp á þennan hjall. Það hætt við að menn festist þarna á búknum. Og Gísli stefnir rétt, hann á réttri leið. Gott hjá þér Gísli. 200 stig fær hann fær þó ekki nema 200 stig. Þetta svolítið skrítin stigagjöf. Sigurður Axelsson fékk einnig 200 stig þarna en fór þó miklu skemur og þá það að sjá hvað Einar gerir. Já, hann komið örugga fórustu, fær hér 240 stig, minni refsing fyrir fyrsta hliðið heldur en Gísli og þá það Jón Ásti Ársælsson. Nei, hann hættir hér við 230 stig, komið 660 alls og þá það Hörður Sigurðsson, bróðir Gísla Sigurðssonar. Hann keppir á þessum bíl í, laglegt, 250 stig og 670 alls. Þá Gísli G. Jónsson kominn upp í annað sæti með 710 stig en Hörður Sigurðsson, Jón Ásti Ársælsson og Gunnar Svali Egilsson sækja þó fast á honum. Það stutt í hann, það 60 stig frá 5. sæti upp í annað sæti og það getur allt breyst. Og strax í næstu þraut þá lenti Gísli í því að hann var búinn að fá lánað dekk til að setja undir bílinn eftir að hafi sprungið í þrautinu á undan. Það dekk kom hins vegar ekki nógu tímanlega og hann varð að fara á sprungnu vinstra megin aftan og hann byrjar í hliðarhalla þar sem allt álagið liggur á þessu dekki. Og þrátt fyrir mikinn kraft og hetjulega tilraun hjá Gísla og fer hann ekki lengra á ferginum að 60 stig komið 770. Þetta getur kostað meistaratitilinn, bikarmeistaratitilinn, þá það Gunnar Egilsson, hann á möguleika á því að fara upp fyrir Gísla núna ef hann fer hér upp á brúnina. En nei, sjáu þið þetta, hann bara á sumadekkjum greinilega. 80 stig, saxar þó aðeins á Gísla. Þá það Einar, getur gulltryggt sigur sinn í þessari keppni ef hann fer hér upp þó að þessi ein þraut eftir. Já. Og þá síðasta hindurinn eftir, hér beint upp fyrir framann okkur. En hann fær þó ekki nema 100 stig og komið 1080 og þá var það Jón Ásti Ársælsson. Já, og þetta getur hann, þrátt fyrir það að vera búinn að missa allt loft úr afturhjólinu vinstra megin. Og nú að sjá hvort hann fer ennþá lengra svona. Og það gerir hann fer hæst þeirra sem að nú eru komnir og áhorfendur eru ánægðir með þetta.
110 stig, 770 alls. Og þar með orðin jafn Gísla G. Jónssoni. Og þá er það aftur Ragnar Skúlason. Og eitthvað er orðið fastara þarna. Hann ekur þetta eins og ekkert sé. En fer hér út úr braut og þó hann fari upp á að þá er hann langt fyrir utan brautina og fari ekki með 170 stig, 730 alls. Sigurður Axelsson. Var ekki á blaði hjá okkur yfir 5 efstu rétt áðan. En hann gæti laumað sér hér upp stigann. Og hann fer hér alla leið og fær 280 stig. Stórglæsilegt hjá honum. Gríðarleg átök. Og hér er svo staðan. Sigurður Axelsson kominn upp í annað sæti, Gísli G. Jónsson er í 3. sæti, ásamt Jóni Ásta Ársælssyni og Gunnar Egilsson í 5. sæti. Það er tæpt fyrir Gísla þegar síðasta þrautin er eftir. Og hér sjáum við fyrstan Gunnar Svala Egilsson sem að gengur alltaf mjög vel í tímabrautum. Og honum gekk vel núna, fekk 285 stig og komið 1015 stig. Og þá er það Sigurður Axelsson. 1015 stig, Gísli þarf að fá 5 stigum meira ef hann ætlar að ná 3. sætinu. Svo framalega sem að Jón Ásti Ársælsson taki það ekki á honum. 183 stig til Sigurðar og hann gulltryggði annað sætið. Og þá er það Kókumjólkin og Gísli og hann er 250 stigum, 1020 stigum og er 5 stigum á undan Gunnari Egilssyni og náði þar með 3. sætinu í keppninni í Grindavík. En þessi maður, Einar Gunnlaugsson, sigraði með glæsibrag en verður að láta sér það linda að Gísli G. Jónsson hirði bikarinn. Þeir voru jafnir að stigum en það sem Gísla gekk betur í fyrstu umferðinni að þá fær hann meistaratitilinn, bikarmeistaratitilinn í ár. Lokaúrslitin sjást hér, 1215 stig til Einars, 1073 til Sigurðar, Gísli G. Jónsson með 1020 og Gunnar Egilsson með 1005.